Chroniki Narnio, podług Clive'a Stapesa Lewisa. Lew Hexa a Stary Szrank. Na śląski tłumaczą a czytał Bernard Kurzawa. Kapitel pierwszy. Luca filuje ku szranku. Ku Lucy Barfield. Mojo rodo Lucy, na szkriflu jo ta geschichta dla ciebie, na lekiej sztartło jak ją szkriflać, nie zdował jo się sprowa, co dziążki rosną o wiela wart kokiej buchy. Bez tuż jeżeś już za staro na bojki, a kiedy ten Bóg drukną, a łoań bandujum, będziesz jeszcze starszo. We któryś dzień będziesz na tyle staro, co by zaś ku bojek nas odwracać. Poradzisz wtedy zdjąć ten Bóg ze którejś srogi rumy, wyglancować, a powiedzieć mnie, co o niej się miarkujesz. Na zicher byda wtedy na tela głuchy, co psinco byda słyszał, a tak stary, co psinco byda chytu. Ale na zicher byda durch, twoj przający cię, fater chrzestny, Clive Staples Lewis. Było roz 4 bajtli. Peter, Zuzanna, Edmund a Luca. Rozprawił wam byda o tym, co im się przytrafiło. Bez krik przekludzili łonek z Londynu na dorf. Co by boli ziherni bez czos bumbowego Anglifu na sztat. Wkludzili się ku duma jednego starego profesora, kryżą Rheinlandu, na dorf. 10 mil od najbliższego Bahnhofu, a 2 mile od najbliższej poczty. Profesor nie miał żony, a mieszkał w srogim starym duma, ze swoją gospodynią, panią Margarety, a jej 3 helferkami. Jeśli już chcecie wiedzieć, to mianowały się Eve, Margaret a Betty. Ale w tej geschichcie nie szpilowały epnej partie. Profesor był fest stary, a miał biało rauschebartka, kero heftnięto była z blank siwą welum, a rosnęło fest gęsto, co na gębie ostało już niewiele wolnego placu. Bajtle gibko zaczął onemu przajeć, choć przy pierwszym trefie w dźwiżach starego duma zdał mnie się frytninum perzunum, blank soroń. Co Luca, kero było najmłodszo, zdziepko się onego zlękła. A Edmund, który po długraje wieku był następny, łomało wiela nie wybuchnął śmiechem, uratowała onego sznup tychla, w której skukał gęba, cyganiąc, co uciero sznupa. Bez pierwszy wieczór, kiedy bajtle powiedział już profesorowi dobrej nocki, pociśli na wierchu swojego kinderzimmerka. Tela było mocka spraw do łopklachanio, co przed legnięciem się we kinderbety Karlusy przyszli ku dziołsze kinderzimmerka na gibkę klachę. Ja, to się nam podarzyło, nie ma co, powiedział Peter. Wedna się, co sam będzie fantastycznie. Ten stary pozwoli nam na wszystko, co ino nam przyjdzie ku głowy. Miarkuja, co to strasznie gryfny starzyczek, powiedziała Zuzanna. Och, dajcie pokój, haltnął łonem Edmund, który był już zajechany, a chciał sprawiać wrażenie niezajechanego, co szczyt wkludzało łonego we łoszkliwy humor. Przestańcie tak gołdać. To ja jak gołdać? Spytała Zuzanna. A poprawdzie to mocie już zlegać we bambetle. Próbuję szwadrać jak muti, powiedział Edmund. A w toś ty rychtigie, co gołdoż mnie, kiedy mu iść ku prykola? Sama się idź ku prykola. Miarkuja, co lepiej będzie, jeliby wszystkie podymy już nynać, wstrykała się Luca. Kiej usłyszym, co durch rozprawimy, będzie haja. Nie będzie żadnej haje, powiedział Peter. Godą wam, co to je dum, w którym żaden nie będzie się specjalnie zawracał głowa tym, co sam robimy. A poprawdzie sam nos nie usłyszą. Zjadanie idzie się sam prawucko 10 minut, bez te wszystkie korytarze a słodki. Co to za dziwoczny klank? Spytała łoros Luca. Nigdy jeszcze nie była w tak epnym duma, a na samą myśl o tych wszystkich długich korytarzach, z rajami dźwierzych ludzących kucimerów kaj psinco je, drgawki lotowe i puplerach. To ino kiedyś to, głupie loku, powiedział Edmund. To ojla, powiedział Peter. Zdomie się, co trafimy sam na ryknych paradis dla ptloków. Jeli łazi o mnie, to ida sam ku prykola, a wam radza genau to samo. Od jutra startujemy badanie w okolicy. W takim placu poradzimy trafić zachciołki, o których wam się nie nynało. Badliście sam te bergi wele nos? A ten wald? Sam poradzą boć adlery, mogą być lelenie, a habichty, daks.
jaźwiec do ciepła Luca, fuksy do ciepła Edmund, trusie do ciepła Zuzana. No ale następnego ranka obudziło jej monotonne tromelowanie deszczu, tak gęstego, co bez okna nie było widać ani bergów, ani waldów, ani nawet strumyka płynącego bez zegródek. Poprawdzie musi dościpić deszcz, powiedział Edmund. Śniadanie ze profesorem było fertig, a boli już na wierchu w cimerku, którym łonem przyfelezowali. Był to długi, niski cimer z 2 oknami wyłażącymi na dwie roztomajte zajty świata. Och, Edi, przestań już lamencić, powiedziała Zuzana. Stowią weta 10:1, co bez godzina będzie widno. Bez ten czas nie sam fezłoszkliwie. Mamy radioka, a mocka buchów. Jeśli łaziło mnie, to na ten czas to smola, powiedział Peter. A chce pierwi akuratnie badnąć ten dum. Wszyscy chitnie na ta łazynga przystoli, a napoczła się ich rajza. W duma było skukane mocka gryfnych placów, a wszandy i beraszungi. Dum był srogi, z dortów tych epnych dumów, co to zdowo się co nikaj nie mają końca. Kiedy szło się spodziewać pora pierwszych dwierzy, które odewrzyli, kludziły ku pustych szlaf cimerków. Chnet doszłapali ku fez długiego cimerka, fol bildów na ściunach. Znaleźli my sam kompletny stary rysztung. Dali był cimer łobity zielonym sztofem, ze stojącą na winklu harfum. Dali durchgang, który kludził 3 słodki w dół, a potem 5 słodków na wierzch. Za łonem ni srogi cimer z drzwiami na balkon, a dali cołko rajach heftniętych ze sobą placów, z romami fol książek, fez starych. Ni kere złonych boły na zicher sroksze od Biblii w kościele. Ni skorzej doszłapali my do prawucko pustego cimerka, w którym stał stary szrank ze srogim żadłem w drzwiach. Nie było sam nic więcej, jeśli nie rachować kojfniętej fligi legającej na festerblecie. Sam psin co je, powiedział Peter, a wszyscy poszli furt, wszyscy oprócz Lucy. Kero forszteluje, co werdzi się obadać, czy drzwiża szranku nie poradzą się odewrzyć, a boła prawucko pewno, co będą zawarte. Ku jej dziwaniu odewrzały się lekko, a na zol wypadły 2 naftalin bele. Kiej badła Rain, łoboczyła raje wiszących mantli. Były to przewoźnie pelce, a trzeba wam dawać pozór, co dla Lucy nie było nic gryfniejszego, kiej wunianie a halanie pelców. Nie lękając się, ani bez chwila, wlosła ku szranku, a bulkuła się we pelcach, a łoba boliła w łonych gębulka. No toć dawała pozór, co było stowić niezawarte drzwiża. Bez to co wi, że to fest gańba, kiedy bez sufal zawrzeć się we szranku. Wlozła krocek albo 2 Rain, a spokopiła, co ranie drugo raja mantli. Tukej był już prawucko blank ćmok, a Luca wyciągnęła ręce przed się, co by ni prasknąć głową we szperplata szranku. Zrobiła jeszcze 1 krocek naprzód, potem jeszcze 2 albo 3, duś się forszczelowała, co końcami palców tyknie szperplata. Na lepsińcu takiego się stanęło. To poradzi boć richtig srogi szrank, miarkowała, łażąc durchdali, a odgarniając miękkie pelce, co by rychtować się plac. Łoros badła, co zgrzypi pod jej szłapami. To chyba naftalin bele, się forszczelowała. Syloła się, co by pomacać jej rynku, ale zamiast twardego a gładkiego zola ze holcu, wycuła coś ich miękkiego, sypkiego a chodnego. To jest dziwny, powiedziała ku siebie, a zrobiła jeszcze krocek albo 2. Te ruski i gęba a ręce szczopły coś miękkość pelców, a trafiły coś ich twardego, a szorstkiego, baj, żgającego. No ale to je blankieby astestruma! Rykła, a ło rozbadła jakieś światło. Ino ni pora cyntów przed sobą, samkaj się zdoła boć szperplata szranku, ino dali. Knet zdoła się sprowa, co stoła Rain waldu, jećmok, a put szłapami moriktyk śnik, którego płatki zwyrtają we lufcie. Luca trochę się buła, no ale też była docierno, a podniecuno. Padła bez szulter za siebie, między czarnymi astkami strumów, durch widziała otwarte drzwiża szranku. Baj, kunsek pustego cimerka. No to, co ustawiła drzwiża otwarte, bez to co wi, co je to fest gańba, kiedy bez sufal zawrzeć się we szranku. Wyglądało co we cimerku szczyc jedzinne światło. Kiedy coś ich było niezicherne, zawdy poradza iść nazad. Nie szczerowała się, a napoczła iść bez wald. Zgrzyb po śniegu, ku dziwnemu światłu przed sobą. Kiedy wele 10 minut doszła ku światła, badła, co to blędruje latarnią na sztyndrze. A kiedy tak stoła, a wachowała na nią, forszczelowała se, skąd się ona wzina. Latarnią Reinwaldu, a co robić dali?
Usłyszała klang zbliżających się krocków. Chnet fes pofyrtano perzuna z paryzolem wylosła z pomiędzy struma, a wlosła w ring światła ciepany bez latarnio. Pofyrtano perzuna była ino trocha sroksza od Lucję. Od talie ku wierchu była kij cowiek, ale szłapy miała kij ciga, pokryto czarnymi, blędrującymi we świetle latarnio kudłami, a zamiast fus miała najprawdziwsze kopyto. Miała też łogon, ale bez chwila Luca go nie padnęła. Bez to, co był galantnie przeciepany, bez trzymającym rozłożony paryzol rynki. Na zicher bez to, co by nie ciunił się po śniegu. Hirtuń obadulał czerwony polszal, a jego skóra miała też lekko czerwonawe bunty. Gęba wandrownika było dziwno, ale miło. Miał krótko, spicasto rauscherbartka, a pozwyrtane kudły, z których wystawały dwa małe róstki. W jednej ręce Kejurzek Pedziun trzymał otwarty biały od śniega paryzul. W drugiej pora pakietów łowiniętych w branotny papiur, kiedy wracał z jakichś zakupów na godnie święta. Był to fon, kiedy łoboczył Luca. Ze szwungiem skocał z wrażenia, co wszystkie pakiety wypadły mu z rynku. Pun buczku! Rycą!